Kablaawan kayo'y tinaimbag abigat yu amin sa dinuman na pakadanunan to'y nanumu at timak ko. Siyak ni Merly sa gayaga galinato, may sa kadigiti anak di dati nga Antonio sa gayaga senior ken Irenia Asio. Dati nga tubo di tapaninaan Bacara Ilocos Norte. Adu digiti saan nga makamam kanyak lalo kadigiti Generation X ken Y when no millennials. Nga mas lalo manen digiti Generation Z ken General Alpha. Tilepas ti graduation ko iti high school, nagundawayan nak nga imay dito'y Maui, idi 15 and a half titawan ko. Di sumang petak dito'y 24/7 nga inistimar ko di masaksakit at tatang ko. Ti unos iti upat nga bulan. Daksang gasat ta saan nanalasat di sakit na. Ket nga rod si siyak tinang palubos ken kuana. Awan ina ken kakabsat ko akadwak nga nangidulin ken kuana. Lipas ti summer nag-enrollak iti high school grade 11, junior high school. Nagtrabaho ak part-time, lipas eskwela, alas 3 aging alas 9 iti rabii. Iti Sabado, nagtrabaho ak iti taltalon, ayan ti kamatis ken repolyo. Gapu tapan panunutek, pamalagip ken bagbaga day di tatang ko. Saan munto liplipatan at dim anak ko kunana, iso nga nagtrabaho ak. Napialaeng nga igatang pandesal wenno sardinas wenno anyaman nga agserbi ti uneg ti balay. Adu digiti kapadasak ti biag ngem bigbigek nga gapu iti kinamanang nga asi parabor ken pabor ni Apo Diyos at daak nga magmagna iti naembaligyan a kasasaad iti panagbiag. Awanak ko may ti kastoy nga panagbiag mo saan agaputi parabor ni Apo Diyos kanya. So nga saan tayo alaisen di iti babasit abanbanag apang rugyan. Saan lang nga naimbag ni Apo Diyos ngemkit di nakaimbag. All my life He has been faithful and all my life He has been so good. Iti agdama at daak nga miyembro iti Iglesia, ti King's Cathedral and Chapels, babaen ti panangi paulo ni Dr. James Moraco, Global Senior Pastor, ken Pastor Josh Moraco, Senior Pastor ken President of KC, nga daan iti one church in many locations. Iti agdama at daak nga miyembro iti Iglesia ti King's Cathedral and Chapels, babaen ti panangi paulo ni Dr. James Moraco, Global Senior Pastor, ken Pastor Josh Moraco, Senior Pastor and President of KC, nga daan iti one church in many locations, 687 campuses or extensions worldwide. Idi pumanawak dita Pilipinas 1976, binilbilin nak ni Mama. Saan monto liplipatan ni Apo Diyos, agserbi ka ken kuana. Ipakpakunam ti Apo itabiyag mo, ket idennan to ti tarigagay tapusom. Taripatwem to ni tatang. Lalo ket awan kami nga mangtulong ken ka. No addan to pagsapulam, laglagi pem tights mo. Ken mangidulin kamit para masakbayan, madda pagkasapulam. Laglagi pen na kami dito'y Pilipinas. Among metirigat ti biag. May sapay abilin na ket isuday ta panagraem ti pada a tao. Respect. Maddaman ti imulam apitem tumet kunkunana. Ni Mama ket maysa nga managkarkararag. Maligip ko sakbay nga bumangon iti bigat. Adda nga nakaparintumeng abay pagidaan na. Maysa simbolo ti kinapakumbaba. Sadyay makita nga naigit ti karkararag na.
ibabait na pamilya na. Iti rabii sakbay maturog manen kararag prayer devotion. Maysa nga kababalin na iso dayta generous spirit pakairamanen ti MRCP aring bubuo. Sapay kumata digiti kababalin nga imbati ni Mama kadatayo ket mataginayon. Her legacy of faith shall live forever. Gantayo ti special song nga kinanta digiti nanang agers idi paylaeng 1980 something ket itatta jak ipagpagarup nga daytoy nga kanta ket maysa kadigiti kan kantaen idi ni Mama. In conclusion, amok nga saan nga maikat ti panagladingit, natural feeling nga magyamanak ti Apo, tadaanak iti talna. Uray no agladladingit ti pusok, ipakpakita ti Apo kanyak no kasanungay ayaten nak, ket saan nak to nga baybayan. I may be rejected, but I am not a reject. Managbasolak a tao nga magmagnaag iti kinalintig ti Diyos. Proverbs 21:3, do what is right and just. Aramidem tinaimbag kan nain kalintigan. Sisasagana tayo kumakan kanayon tadi tayo ammon no kaano nga umay ti patay. Ti patay ket saan apagtagtagi amwan. Trabaho tayo para citizenship tayo ijay heaven. Dayta ti inanama tayo ang makita tayong tumanen ni Mama. Magmagna tayo laeng dito'y daga. We are just passing through. Muna Pedro 5:5, da kayo ngagtutupo pa iturayan kayo mat kadigiti natataingan. Agtitinulong kayo kas napakumbaba nga adipen. Pusuren ti Diyos digiti natangsit, ngem paraburan na digiti napakumbaba. God opposes the proud, but shows favor to the humble. Masapul nga rod, nga we speak life and value others.
kamaudyanan na ti si bubukal nga pamilya ti Galinato, Antonio ken Burns, pakairamanan dagiti pudno upat four-legged babies nga anak mi. Kunak pudpudno ta the birth certificate da ket da kami ti legal parents da. Yebkas mi tinaindaklan na panagyaman mi kada kayo. Amin nga imay simmaranay bayat iti unos ti 33 nga aldaw. Pakairamanan pa yen di iti adu kakabagyan ken karuba iso nga naayat nga nangkadkadwa ken mama. Nagyaman kami iti si bubukal nga iglesia ti MRCP. JIA Lawag, idauluan ni Pastor Jerry Alipio. Thank you for your partnership in the ministry for 30 years. You are a great mentor, Pastor Jerry. Thank you to Ronald, Robin Miguel, Romel Acoba, Ken, amin nga empleyado ti Dizon. Thank you, Pai, kani Uncle Matt Sagayaga and family for your love and support, along with our cousins, Edith, Arthur, and Mary Ann. Thank you, King's Cathedral and Chapels, one church in many locations, 687 chapels, campuses around the world. Thank you, Connect Department, and Filipino Ministry for your prayers, love, and support. Thank you also to Auntie Amy and all of Mama's siblings. Thank you for all your guidance, love, and encouragement. Thank you also kadigiti kakasinsilmi dita AJECM store nalaka nga pagtarayan mi kadigiti kasapulan. Da kayo amin nga saan ko nga mainaganan, mabati kami nga makautang kada kayo amin. Ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo amin. Daytoy ti kararag ko iti tunggal maysa nga agbyag tayo kuma nga awan pakapilawan na. Apo Diyos amami nga nasantuan iti daytoy nga kanito. Agyaman akwapo ti gundaway ko nga mai-share. Kat wapo dawatek ken ka nga sikakaditi agtignay iti puspuso mi. Help us, Lord, to live above reproach. To be humble and never think above ourselves better than others. Help me, O Lord, to always be willing to apologize and repent. Get rid of all bitterness, anger, offense, and pride. And most of all, I bind every generational curse, every lie of the enemy be broken in Jesus' name. No weapon formed against me shall prosper. I shall live in the generational blessing, because what the enemy meant for evil, God will turn it for good. And this I pray in the name of Jesus. Amen.